Mwadzuka bwanji amalawi anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama padatenga nthawi yayitali nditha kukhulupirira mwina mwaje wiki imene ndisakutulusa video ina iliyonse. Ma followers anga nkumandifunsa lero da Cliff chenieni chikuchitika ndi chani simukutulusanso video. Ndizoona silimatulusa video, ndimagwira ntchito zina, ndimanena mobwereza ma video yanga mbuyo ngati anthu akukumbukira munthu ndimapanga za magezi. Ndimagwira ndithu timaganyuranga kuti ndipeze chakudya pa tebulo. Masiku ambuyo muja mwina nimakhala ndi nthawi yayitali yomatulusa tsiku lina lililonse video, chifukwa chonena kuti boma lapitaja la MCP nditayamba kumatulusa ma video owauza anthu chilungamo mmene dziko lino likuyendera. Linayamba kumandisakasaka kumafufuza malo ena aliwonse amene ndimagwira ntchito kuti ndisamapeze chani kodi ndisamapeze mtaji wokagwira ntchito kapena kufuna kundisowesa kumene zomwe ineyo mwene wakene ndinangozipewa kusiya maganyo amene ndimagwira osamaraniso kodi osamagwira chifukwa amandisadira umeneko kuti akandipweteke. Nawo ulamuliro walowa wa Profesa Arthur Peter Mutharika omwe ntchito zake zayamba kuchitira umboni panopa. Nkhani za chuma zayamba kukhazikika, kutsika kwa chimanga ndi kumeneko anthu akuonako. Forex ndi imene anthu akutani kuti akuona. Malonjezano ake ngati monga skulu za ulere ndi imene iso akuyamba yani kodi akuyamba anthu mu January. Ndayamba kuyenda momasuka andi nditha kumalankhula mwamatama kuti mbali yomwe ine ndinkayisapota president amene ine ndinkansapota akukwanirisa zinthu zomwe amalawi anawalonjeza. Ani ndi chikhulupiriro kuna kuti kukwanirisa kumene kupitirira. Komanso ndifuna ndilankhule ichi lero. Pala anthu ena amene mumakhala ndi mapropaganda kumafuna kudanisa, kumafuna kumalankhula malemba mmasamba mchezo zokhuzana ndi alliance, kumanarea izipani zina sizikupasidwa maudindo kamaonetsa ngati kukhala ngati kuti achipanicho akudandaula kapena mtsogoleri wa chipani akudandaula. Pomwe muli inu IMCP akuluakulu, ulamuliro wa Profesa Arthur Peter Mutharika si ulamuliro kuti mungamaugwedeze ndi social media, mungamaugwedeze ndi zokambakamba, chifukwa anthu maso ali nawo akuona. Profesa Arthur Peter Mutharika akusankha maudindo pang'ono malinganaso ndi mmene chuma chinasiyiridwa ndi boma lijalo la MCP. Kuti mwina chitani kuti chikhazikike atenga maunduna amene ali akuluakulu ofunika kwambiri okuti sakuyenera kukhala m'maminista amene achawo opanda nani kodi opanda minister akugwira ntchito mbali imodzi yoteteza yani kodi chuma chathuchi. Andi zimene zozo ngakhale amene ali mu alliance partner azisogoleriwo akutani kodi akuziwa. Mwina ningotenapo za chipani chimodzi panopa, chipani cha LEF cha Dr. David Mbewe. Ineyo ngati Cliff Chinyama amene so mwina anthu ena simaziwa, ineso ndine personal assistant wa Dr. David Mbewe. Palibe siku limodzi Dr. David Mbewe ananena anadandaulapo
zokhuzana mgwirizano palibe olo siku limodzi. Komanso Dr. David Mbewe popanga mgwirizano ndi DPP sanafune dipo lina lililonse, sanalankhulepo nkhani yokhuzana ndi chani kodi ndi udindo kapena maudindo, koma amalankhula kuti ngati iwo munthu wa Mulungu mmene akulionera dziko mmene likuyendera anayenera kuti chipani chawo chiphatikizane ndi chipani chomwe akuchiona kuti ndi chamasomphenya, chomwe akuchiona kuti chili nako kuthekera kopulumutsa mtundu wa Amalawi. Apange nawo chani kodi mgwirizano cholinga chofuna kuwombola Amalawi, amene Amalawi akunyadira panowa, amene dziko lakhala bata pano lakunena kuti lili ndi mtsogoleri. Zimenezo zomwe zimafuna Dr. David Mbewe, andi zimenezo ndi zomwe ine zinandikopa mpaka naso kuvomera ine kukhala person assistant wa Dr. David Mbewe, chifukwa cha chiganizo chawo chotani kodi chozama. Chokera pombo Dr. David Mbewe ndimalankhula nawo nthawi zonse, koma sanalankhulepo zokhuzana ndi chani kodi ndi zakumgwirizano. Koma kwawo amanena kuti Professor Arthur Peter Mutharika ampase moyo wautali, kuti mmene kwakhalira bata dziko linoli lipitirire. Dr. David Mbewe amakhala kupemphera Professor Arthur Peter Mutharika kuti akhale ndi moyo wautali, kuti ntchito yomwe wayamba panoyi ipitirire, kumva kukoma komwe ayamba Amalawi panoku apitirire kumva kukoma. Ndi zomwe mawu amatulutsa Dr. David Mbewe nthawi zonse ndikamalankhula nawo pa foni. Koma osati izizi zovikira mukuvikira zikumaona ngati kuti mudanisa kapena muzikhobola ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri wodalitsika. Mukunama kwambiri, mukunama. Ngakhale naso mumafika ngati kwa ma activists ngati ine kuti munamenyera chiro chenu munalankhula kung'amba kukamwa kuika moyo pacho akuganizani yani kuti inu ine ndine activist Cliff Chinyama amene ndimanenera kuti ndimamenyera ufulu wa Malawi akhale pa mtendere. Sindimalankhula zinthu zofuna kukhutitsa mimba yanga. Ndanena kale ndimagwira ntchito zachani kodi zanga ndi manja anga ndikumapeza chakudya choyika pa tebulo. Ani ntchito yobe ndidakatani pano ndakagwira pano pambaneso ndikuigwira momasuka, chifukwa ndikuigwira mopanda chewo kunena kuti wina wache andizinga pa khosi. Ndiye mukuona ngati zimene sizikundikwanira. Chifukwa pano pa ntchito ndikuigwira motani kuti momasuka, mulamuliro uchopita uja ntaona khala kuntamba kutsutsa ninkasakidwa, ani ninkapeza ninkasowa mpata oti nditha kukagwira ganyo yanga. Ndiye chifukwa ndimakhalira pa social media cholinga kuti dziko litakasuke likhale bata mmene lakhaliramo. Ndiye pano ndikugwira ntchito ichi bwinobwino. Ndiye mukufunanso ntchito yoti andipase iti. Panalibe mgwirizano wina uliwonse pakati pa ine ndi chipani cha DPP. Chona kuti kapena ndimatumidwa kuti takapanga izi tizakupasa mwakuti. Ine tusina achina ntambo. Amene otumidwa ndi amene mukuwaona aja kumakhala ndi m'misonkhano manong'onong'o kuti ayambeso zawo zotani kuti zomatumikira. Ine ndinkaziona kuti Amalawi akutani kuti akuzunzika. Ndi Amalawi amene watenga awombose bwanji m'mavuto ngatiso ine munthu mmodzi wopanda mantha nchifukwa ndinadzuka nkumalankhula. Ndiye china chonse pano pachili bata. Andi zomwe tinalankhulazo tinkazimenyera kuti zibwerezo zinabwera. Andi zipasoso za amene tinkamenyawo zamba kutani kuti zamba kuoneka. Sizikukwanira kwa ine kuti ndagwira ntchito yotamandika. Maganyuso ndikutani kuti ndikugwira mmene ndimagwirira monga nkhale kuti munthu akandifuna kuti kati konzere magesi pakuti ndimapita ukatani kuti kukakonza kuchoka mmene kundipasa ndalama. Sizikukwanira